Relax ata, relax. As we celebrate their 88th araw ng Davao. Ano naka-ID? 88 years na ang Davao, and our former president will be celebrating his 80th birthday. In a week's time. Okay! Isang malaking sigaw! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! We have our former Mutyan and Davao, Hannah Mas Bishop! Sino naman ang nagsabing walang supporter? Si Tatay Digong! Viva! Tatawa-tawa pa nagsabing walang supporters? Sinong supporters niya? Papayag ba kayo nun? Hindi ito edited! Hindi na kayang i-edit ang dami ng tao! Sumusuporta sa kanila! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! We are waiting for your comeback time! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! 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 Kaya pa na. Ay, amon. Ako babawan nyo! Sabay-sabay tayong sigit! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! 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 Duterte!
Sila na po. Saglit naman sila. Okay na, kabalo na sila. Ito na po sa Picas Corner. Layo lang mo! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Thank you, ma'am. Grabe, di pa rin yun na-report. Ulitan lang ka naman. Okay na. Kaya na lang. Ulitan lang ka na. Nag-high heel ba ganin ko nagparada last year? Himoy mo na siya. Uli na! Hindi mo na tayo! Uli! Alibog na sila! Uli na! Go, ma'am! Tatay ni Ma'am! Uli abang tatay! Uli na! Tatay! Uli! Iuli na! Ma'am! Iuli abang tatay! You return! Yes! Back to sender! Back, please. Woo! Oh my God! Sige. Gunita ka. Oh my God! Bring back home! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Iuli! Iuli na! Iuli? Iuli na! Tatay Digong! Huwag kayo siya! Tatay Digong! Maya sa hublo. Dapat magpadapin. Mamaya pag ako natulog dito ulit. Bring back home! Bring back home! Iole! Dahil na mamutya ka rin panahon na, no? Rinig ka ka rin ba? Pressure. Natalaw siya. Iole! Saan dapat isagit? Iole. Patay di ko. Please lang po. Respectfully. Please.
Wala pa. Tibok Davao lagi. I-announce din mo. Historical. Historical gid ni. Pila ka ni katao gid ni bala niya. Pareha sila sa kapulay. Kato wala ka. Wala. Hay. Away na. Duterte! Duterte! Naway na si Moji. Duterte! Eleanor, no? Eleanor. Marcelino. Bonita. Duterte! Paano? Rizal na lang. Yan ako sa Pedro. Hi, sir! Woo! Duterte! Sige, hinga muna. Hinga. Inom sa tubig. Wala gani ini. Yun yun. Luyan ta. Buyag. Rizal na ta. Rizal na ta. Rizal na. We are peace-loving people. Duterte lang, Duterte. Dito manawa. Disiplinado ka. Duterte! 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 Bring back home! Bring back home! Duterte! Bring back home! Bring back home! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Woo! Nana nag-una-una. Dahil lang yan, mga patramiti yan. Advance party. Advance party. Woo! Sa Boulevard, sir. Duterte! Bring back home! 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 Duterte! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! megaphone kay ma'am. Lats, ikaw sa Lats, tapos si Hana. Kuha ang megaphone kay ma'am. Kapit na ta saan ka? San Pedro na lang ko. San Pedro, dito sir. Nani.
Hello mga viewers. Inaawag ang tanan nga nasa kilid. Sabay kita. Bring back home! Bring back home! Inaawag ang nasa kilid na musalmo tumakituyok sa atong matsa para sa atong pinanggang Presidente na si Mayor Rudy Duterte. Usa mga higala, ipakita sa Timog Davao City ang hiniusang kusog sa pagsige Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! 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 Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Atong bakbakan ang atong mga kaugalingo. Kita wala mahalo. Kita magasigon sa Estado para sa pagpauli dini sa atong pinalanggang bayon na si Rudy Duterte. Katawag sa Davao unsa ang atong sikip. Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Bring Duterte! bring back home! Bring back home! Duterte! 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 Duterte! Last story, last story. Kunyari lang. Karon, ihatag na to. Layo pa. Mga kaisunan, atong pagabot nato niya, atong hawanan na para makita ng atong panawagan. Pagabot tayo sa San O Pedro. kani ang atong matcha. Itaas ang makamot pagabot sa San Pedro. Gipangalan nato ni Solidarity Walk for former President Rudy Duterte as one Davao. Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Itaas na to ang atong tuon na kamot! Imagayway ang flag! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Mas kusog na katawang babawan nyo! Pinakakusog! Duterte! Bring back home! Bring back home! Ang atong mga flag, ang atong iwagayway! Imagayway mga kabutas! Itaas sa mga Mga flag! red! Ang mga red ni mama, mga red. Ay, wala man. Yeah. Karagdagan pa dire mo. Atong paudyon ang ato ang pinalanggang tatay Digong, atong isagin. Ano ni mo ka mo? Iwagayway na to atong Yan na lang pagtungan.
Saka nato ang atoang mga tuong makamot, i-wave nato ang atoang mga bandita. Ipakita nato ang atong mga kamot. Doon ang mga isaka. Saka! Wave! Wave! Bring back home! Yan na. Yata kay Hana Lance, yata. Inuni akong tatay na inigigit. Yan na, yan na. Mapahalahan kung sa imo gusto. Ihalay ninyo ang matitay! We are not Camarines for nothing! Saan niya, mas. Yan na. Kaya nagsama, magod sila. Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Kabayan! Ipakita natin ang kabayan! Isang! Isang! Kabayan for nothing! Sabay-sabay na ang sana! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Ayan. Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back. Sabay-sabay tayo sa akin! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Basta! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home. We are not the Camarines for nothing! Sila, ma'am. Sige, sakit man. Dire ka. Patay na sila. Ang tabangan nyo! Isang! Sabay-sabay na! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Husga! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Duterte! Husga pa! Duterte! Bring back home! Duterte! Say, mabuhay one Davao! In 3, 2, 1! Mabuhay! One Davao! We are not Tabaweños for nothing! Ang Tabaweños for nothing! Woo! Duterte, bring back home! Duterte! Ay, kadali lang! Para! Kuya, gikidnap namin, kuya! May gikidnap na po, be! Kaog namin, kuya! Uy, natubag na! Labada sa ulo. Gabi! Balik sa dito! Bring back home! Uy! Ala, daghan pa kayo, oh. Mapagkaabot.